Fadis go raibh méid fechant Angela Rose an sin rinne méid cinenne go raibh méid ag géirí mála a dhéanamh gom hain don trá agus tá méid chun ceangal is dathú a dhéanamh. Is féidir seo dhéanamh le tíléine nó éadach ar bith ach tá clúdach pilúr aimse agam ceanna bhí ar malaba ach tá cíál agam mar sin tá sé cearcaúir an cean seo a úsad siadam. Agus an céad céim atá le déanamh ná de lábhachar mar sin agus an clúdach a casa mar sin, mar sin, mar sin, mar sin. Anis, tá méid chun é a cheangal agus tá cúpla banda láisteach agam agus tá méid géirí go méid gach písa den clúdach pilúr ceangalte le chéile nó cinál gramathe le chéile le bandí láisteacha mar seo. Is féidir ní gádó bheith rónéite ach tá tú díircha géirí go méid gach písa ceangalte le chéile mar sin. Anis, nuair tá sé sin déanta, tá méid chun é a chur san uisce, tá méid géirí go méid sé beaganín floch mar sin ceanháin eile. Agus isteach leis san uisce mar sin, agus tá sé floch anis, agus tá méid chun é a chur ar an trádáire seo agus anis. An chuid is fearlam ná dahanna éagsúla a chur air. Tá méid chun lábhnaí a chahabh mar níl méid géirí go rockí na dahanna ar fad ar má lábha. Agus tá cúpla dá éagsúil agam an seo. Rockí mé le curcra ar dús sin oscailt. Agus tá méid chun curcra nó cinál gurum curcra a chur air mar sin é a casa beaganín ceann sin agus anis. Bán darag mar sin. Agus nuair tá tú críoc na ha leis na dahanna ar fad caithfí tú an cinál an líróid seo ágáil ag trimú ar feadh cúpla uair a clig agus gurum agam an sin. Mar sin, tá méid chun an ceann seo ágáil ar leathíomh agus nuair tá sé tírim is féidir é oscailt agus rinne méid ceann beaganí níos luithe agus ba cóir go mbeadh sé tírim inis feicimid. Céir atá agin. Líróid agam an seo, rinne méid seo níos luithe ar maidin, tá méid chun na bandí láisteacha ar fad a bhaint, clúdach pilúr atá ann comá, ceanháin eile, agus nuair osclaíonn amach é, feicimid, céir atá agin. Féach ar sin! Tá sé sin ag breanú go deas, agus ní gádam inis ach gá fowl a dheara agus bé mála agam inis. Rinne méid ceann eile inné agus tá gá fowl geartha agam ann. Hanna féin agus féach céir atá agam. Tá mála álan agam don trá agus tá méid chun hata a chur ann. Hata sahála, céir eile tá tasal don trá, spéaclaí agus tuáile agus inis tá méid réile dulgadtí an trá agus má tá tusa géirí tuile elam faoi rudí atá ar an trá agus san airige, féach ar an trá ag an trá ar canal YouTube Cúla4. Seo blaisín beag go. Is an bhirrte mara ag grúnach a bhfuil cúnaíad sa bharige. Tá sé dinta as calcium carbonate agus a sús le 6,000 spísis difriúla de ar dán. Agus tá méid réinis le dulgadtí an trá.